Horos matuita saluna. Sude parhalado ni huriata pasaton selamat hari minggu tua muna. Songni turuas nama dohoti parminggota di bagas tabe marhite live streaming. Adora suta buka parminggota di bagas sadarion denggam mahita martangiang di bagas rohatabe. Amen. Tabasonang maruhata tabukama parminggota marhite edde siap buku edde nomor 74 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite goarni di bata ama dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi porbadia na tumapalangi dohot tano. Amen. Ale Jehovah haholongi doh ajongjongan ni bagasmu dohot hasonggopan ni hamuliaonmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Martangiang Mahita, Ale Tuhan debata, amanami na di banwa gijang, di papatar hodo dirim, marhite-hite hatami, naung doho dohami, di halomohon roham, marhite sian panesami, di dosa nami. Atong papatar madirim turohanami, asa hutadahami o, jala asa hutangion ami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami todi parbadia, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Mari dimahita sebuku ede nomor 71 ayat 2 dohot ayat onom. Kasihan purba terus membangun di bawah siluan bawah sana pondok di idadobit kamu nama silon gani. Tangio kamu mapati ni debata imasian pesalmen bidu 20 alu ayat pitu a. Jahobado pargogokku dohot lobu-lobukku marhapo satu ibana do roakku imasahna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi manami, mangulahon naombar tu patikni. Amin. Mari demahita sebuku ede nomor 170 ayat sada dohot ayat 2.
Tatopoti madosata tujolo ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitop panasana adong paruhum natigor. Namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom. Manopoti dosa nami akan nahula kami marhites yan pangalosyon nami di patimu ima marhites yan tubu-tubu ni roha nami naroay nang siyan pagkateon nami nasoture ro di pangulyon nami dihisap-hisap ni roha nami natama situtudo hona uhum hami ala ni dosa nami alai na tar sol bagi do kami na nuaing ala ni asima roham di hami ale di batanami pardenggan bahasa jala parasiro adoho ala ni anak kaolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saise sama dosa nami saluhutna jala suruh matod di parbadia turohan nami asa terbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot abadiaon gabe sahat hami Tuhan uluan nasor rasuda na pinar bagam diakan na persea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyo kamuma baga-baga ni dibata taringo tu hasesan ni dosata. Parasiroha jala pardegan basa do Jahoba labat tarimas jala parasiroha godang. Dang dibain tu hita khobar tu akka dosata. Jala dang di lauson tu hita khobar tu akka ajahatota. Songon asini rohani amana mida akka anakna asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana hasanga pemadi debatana digijang. Amin. Amin. Udol mahamu. Marede mahita sebuku ede nomor 220 ayat sada dot ayat tolu. Adi aku
Tangio kamu mahata ni debata trupuk epistel di hari Minggu imana tersurat di Markus sada ayat 41 ayat 45 tajahama marsori-sori. Jadi Roma sada halak diuliton ni tujolona dielek-elek jala disoba ma ibana uhut madok molo naoloho tarpa malum hodo ahu. Jadi asima rohana disuduk koma tangana di jamama ibana laus didokma na olo doau ias maho. Jadi piterlokang mahulitisian ibana gabe iasma dagingna. Dungi gogoma ibana di popai jalamanigor di palahoma. Ninna mamaddo ibana jagaho sotung di pabuaho itu manang ise alai laho maho patuduho madirim tumalim dungi pelehon ma na pinatikon ni si Musa ala naung malum ho bahen panindangion tunasida. Alai dulawan ibana di pukama para ratosa di pasahat mahatai pola sotarbain ibana bebongot tutai dinapatar jadi di luar diinganan na sumoding nama ibana laus rodo halak siat desa nawalui manopot ibana. Ido sahakna martua do na tumangion hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Meredema ita sebuku ede nomor 620 sia ayat sada dot ayat tolu. Tahatidak ko mahaporsiautai songona ni hatidak ko ni dongata saha porsiau di sadok portebion ra mahita madok au porsia di debata Jahowa iyo ama pergogo na satu dosan na atau palangi dotano au porsia Yesus Kristus anak di bata Jahowa na sesadai imana tinubuon si Maria nagabi-gabia seton di perbadia adorak sabubuan
Ido tuhata na tubaw na bernit di panguman selatus. Namo tetarpaja lu ibana di hau pinor silang. Na tua tubang watoru ni tano. Namul di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahundur samu dari bata Jehovah. Amanai pargogona suatu dosa ni. Sisi mai mana pai mamula sogo tu tanoon. Manguhumi ala na mangoldo namate. Au porsea di tod di porbadia, dadok sada huria na badia, huria topan na ke Kristen akka na badia, do dia sandi dosa, do dia tai na mandok, mula mangul sogo daging nyala nang mate, do dia luan na sora sudah, amin. Udul mamu. Tapi gima titing di huriata sadario. Titing di huriata Minggu tanggal 21 Januari 2024. Parjolo. Guar ni Minggu sadarion ima Minggu patuluhon dung Epipanias doho topik debatado haposatta. 2. Padidion nabadia. Hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 di Parmingguon bahasa Batak pukul waluip nanang ro patupaon ni huriatta do padidion nabadia tu yanakon ni huriatta pinangido tunatoras nanang mendaftarhon yanakonna asa mengisi formulir pendaftaran. Tolu acara pangapulion. Hari Senin tanggal 22 Januari 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriatta do pangapulion tu keluarga situa Nyonya Roselina Mawar SM Tobing Boru Panggabean siala nong marujung ngolu amang sagumani Tobing nahinan dohot tu keluarga situa AM Sinaga siala nong marujung ngolu ianakon nasida Frederick Ladingan Bernada Sinaga nahinan sian sektor Godung. Nani uluhon ni Pendeta Liston butar-butar maringanan di serba gunaa. 2. Hari Rabu tanggal 24 Januari 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriatta do pangapulion tu keluarga Inang Ida Marta Sophia Huta Barat Boru Marpaung nahinan sian sektor Marsada. Nani uluhon ni Padita Ferison Rasoki Pasaribu maringanan di serba gunaa. Pinabotohot tu sudah ruas dohok parhalado asa madahoti uloni. 4. Bona tahun huria. Parjolo stadion Minggu tanggal 21 Januari 2024 pukul waluip di Patupa Huriatta do bona tahun remaja maringanan di serba gunase. 2. Hari Sabtu tanggal 27 Januari 2024 pukul 10 WIB di Patupa do bona tahun Glorious Choir maringanan di Serbagunaa. Tolu hari Sabtu tanggal 27 Januari 2024 pukul 10 sada WIB di Patupa do bona tahun tim multimedia HKBP Kebayoran Baru maringanan di restoran di SDL Jalan Bumi nomor 24 Kebayoran Baru Jakarta Selatan. 4. Hari Selasa tanggal 30 Januari 2024 pukul 10 WIB di Patupa do Bonaton Seksi Lansia maringanan di Serbagunaa. 5. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriatta pasahaton selamat ulang tahun Hari Hatu Tubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagasot tu sude ruas ni Huria na tubu manang marbagas tanggal 21 saat tu tanggal 20 itu Januari. Sa itu hatama nama masu-masu. Molo tung adong ruas ni Huriatta na sotat surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabuama tugan situa di sektor na manang tu sekretariat. Onom akatikting na sodni jahahon hobar tu titing cetak sarerion dengan mata jaha. Songoni masa ni tikting di Huriatta di bagasa Minggu saderion taingok beba manyak koni tu jolo ni tu hatta.
Marede maita sebuku ede nomor 617 ayat sada dohot udukna jala tapasaha ma peliata. Damini debata nasumurung sian saluk naroha imana mangaramoti ate-ate dohok pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Dihamu amanami inanami damang dainang hatani debata dihita dene sian pesalmen bidu ono 22
Mamuka sian ayat onom sahat tu ayat 10 Salmen ono 22 ayat onom sahat tu 10 ujahama di tonga-tongata ta apa itu ma songonom ma hatani debata hola tu debata maho marhuraja ali todiku aisian ibana ro sihirimoku Holan ibana do partano batu aku dohot hatuoku Guru di debatado hatuoku dohot hamulioku Partano batuan ni hagogoku marhaposan tu debatado au Sai marhaposan tu ibana matoktong nang hamu ali donga jolma Useho kamu ma rohamuna tujuluna debatado haposata hosa sabing do yang gojol mamanisia gabus do anak di bawah nang nasangap mukal tugicang di bagasat tibangan sian hosa do nasida luhutna unang mapangasaho kamu pangarupaon jala unang hagi jako kamu na didubu unang mamangapian rohamuna di gada-gada ni sinamot sahali do makuling debata dua hali doi hubege saguru di debatado hagogoon jalago di hodo ale Tuhan asini roha ay dibalo sokodo tuganuk jolma hobar tu pabahenanna ido yang gosahatna Diamo amanami inanami damang dainang nakin dijauh partikting ya topik ni mingguta sadarion debatado haposata porsea doau saya yakin amang inang molo hupangidu sada-sada hita lau patorakon topikon tema minggu dihita Boido kita saling menguatkan. Kita bisa memberikan kekuatan masing-masing berdasarkan pengalamata. Ala adung bedo pengalamata yang pernah kita rasakan di tengah-tengah kehidupan kita di tonga-tonga di perdalanan di ngolutta. Boido kita saling menguatkan satu sama lain berdasarkan topik minggu debatado haposata kesaksian nata hati dakon boido gabi margogu dongata nadi siamutta nadi habirangta keluargata iana kota sude matahe akalana asing marhite-hite aka kesaksian nata hati dakon berdasarkan topik minggu sadarion debatado haposata ananima sia turpuk tahun di lehon si Daud do kesaksian nama carga di tonga-tonga ni parsoratan waingon ipasat imana ma ipa buai mana ma molo tabereng do di ayat onom sahat tu ayat 10 tului aka kesaksian do sudei holan tu debata ma homar kuraja holan ibana do partano batu aku guru di debata do sai marhaposan tu ibana hosa sabing do yang gojol ma manusia unang pangasaho kamu pangarupaon sa guru di debata do asini roha di baloson debata tu ganuk jolma semua itu adalah kesaksian di hati dakon di mana dui jala arga dui di tonga-tonga ni aka parsoratan waingon mula mahita musi tutur pohona manginang totu di pabuai banai
di hati dakoni manai macegodang do pergumulan na di do penimana. Sangat banyak pergumulan, tantangan yang dihadapi oleh Daud. Ditiki manguluhon bangsui. Tentu di hati dakoni manai berdasarkan pergumulan, persoalan, bahkan juga tantangan yang dihadapi. Adong do penafsir nama dok tantangan ni bana alani anak na do siap salum manggulut harajonna. Adong na asing muse madok alani pangalelo ni Raja Saul alias balas dendam. Adong muse na madok alani pergumulan na manguluhon bangsoido. Sampai-sampai dipatudos si Dauma songon dorpi na jobba songon pari nama topas. Molo di terjemahan bahasa Indonesia na didok dinding yang miring dan tembok yang akan roboh. Baya koma miring dan kokoh be. Tidak kokoh lagi, tidak berdiri tegak. Dan sudah miring dan tembok itu akan roboh. Jala sadok naeng lengser honon nama Raja Daud. Aka musuh-musuh ni si Daud jala manggulut harajonna, jala aka musuh naupe godang maka munafikan. Si palesem ataratar dopak dijolo dipuji ma ia dopak pudi di hatama. Inilah pergumulan dia. Nah di do ibana di ayat holat tu debata ma homar huraja holan ibana ma guru di debata do saim harahaposan do unang pangaso kamu pangarupaon sa guru di debata hodo ma balosson tuganuk jolma hobar tu pangalahona. Ini adalah doa dan kesaksian. Pergumulan naborat. Nah ni adupan ni si Daud. Atau nga manginang sian pergumulan naon, sian kesaksian naon, tasigati majo turpuk taon, ima dalatta. Laho madok sian pengalaman ni si Daud, sian pergumulan ni si Daud, idau tama. Buasa do dido ibana debata do haposatta. Hobar tu topik minggu sadarion. Nah perjolo di dokma haporsiaw na sitong. Haporsiaw na sitong mulai sian ayat onom mai sahat tu ayat sia. Haporsiaw na sitong ima haporsiaw na mangasahon manang marhaposan holan tu debata sabing. Tidak ada yang lain. Marhaposan, marhaporsiaon, mangasahon holan tu debata sabing, tidak ada yang lain. Makanya di ibana holan tu debata, holan ibana, guru debata, marhaposan matu ibana. Dia meminta kepada Tuhan dan dia yakin bahwa itu sepenuhnya pemberian Tuhan. Jabatan, harajaon itu adalah pemberian Tuhan di tonga-tonga ning uluna. Molo si Paulus madok di Rom 8 ayat 30 sada molo debata do dongata isema alota on sada panindang ni si Paulus molo debata dongata isema alota akan namar dongato debata totu dang dipaluas debata mago hinorhon ni akahamaulo ning uluna. Totu molo mardongato debata toktong do diramoti debata. Alai tutu saya diramoti dipergugui debata do namangidu namangasahon debata. Molo si Raja Kores
halak sileban dipakai debatado ibana paluahon bangsona. Parhitian maibana gabedalan haluaon. Halak sileban na dimiahi debata. Ditugu debata. Marhite-hite Raja Kores ipalua mabangsoi. Gabe dimiahi maibana. Ima panindangion sian Raja Kores. Tutua manginang dang namura sahat tuha porsiaon nasongoni. Butuh proses, butuh perjuangan, butuh waktu. Asa sahat hita tuha porsiaon nasitongi. Songo jamita nari minggui na minggu nasalpu. Tidak segampang itu untuk percaya kepada Yesus. Butuh proses ala nasahutana. Inilah proses-proses di tonga-tonga nih. Ngulu ni akajolmai. Alai didok holan tu debata maho marhuraja. Holan tu debata maho marhuraja. Molo di bahasa Indonesia nih didok tenang, diam, hohom, merenung, menunggu dengan tenang. Berarti molo marhuraja, molo didokdo holan tu debatama ho marhuraja, sampaikan kepada Tuhan. Merenung, hohom, menunggu dengan tenang. Pabua tu debata holsomi. Papos roham tu debata. Minta kepada dia dengan tenang. Minta kepada dia. Apa pergumulan tantangan. Papos roham tu debata. Tuguon na doho. Ramotan na doho. Sian naso panagamamu. Rodo pangurupion. Ido. Merenung. Hohom. Tenang, menunggu dengan tenang. Pabuah ahanani hol suami tu debata. Songon jamitaku di minggu nasalpu, Allah itu bisa datang dalam kehidupan orang-orang yang dianggap tidak layak. Orang-orang yang dianggap bodoh. Orang-orang yang dia anggap hina, bisa Allah datang kepada orang-orang yang demikian. Yang hina, yang bodoh, yang dianggap bodoh, yang dianggap tidak layak. Tujuannya aha? Tujuannya asa unang adong nama nenga-nenga memegahkan dirinya sendiri di hadapan Allah. Orang yang tidak layak, orang yang hina, yang dianggap tidak ada apa-apanya. Baulu dorahita adong pengalaman na songoni. Dong asa kalas tahian sikola kan. Bah. Ditiki sikola on tiki SMP tiki SMA ranking do terusin kan. Ranking 40 sian 40 halak ini kan. Ranking do terus. Alai boy do ibana gabe kepala dinas ini kan. Wah. Naringgasa puang. Naringgasan no, marsiajar penaringgasan doon ina kan. Naringgasan marsiajar ron. Alay bereng maparanguluan na. Wah sabuy songonia teh na. Wah, noon tiki kuliah on. Wala na mo dumulon na ina. Nga masuk dosen na. Baru rodo pe mana ina. Alay buya teh, gabi kepala cabang ina kan. Dari yang tidak layak, yang dianggap bodoh manusia, yang dianggap hina. Alai buido, Allah bertindak di tengah-tengah kehidupan orang-orang yang tidak layak. Tujuan aha? Supaya orang tidak memegahkan dirinya sendiri di hadapan Allah. Imana perjolon apa dua hon? Balik nama. Molonakin haporsiaw na sitong, balik nama. Balik na ima haporsiaw na rumar. Di ayat 10 dohon ayat 10 sada.
Mula tajaha do bibel tadi si takas dulu judulnya di dok ora-ora maka posi jolma. Nakin haporsiaon napolin, haporsiaon nasitong, nuaeng di ayat 10 doha ayat 10 sada di dok mahaporsiaon narumar. Unang marhapo satu jolma. Jangan percaya kepada manusia, ora-ora maka posi jolma. Buasa ala parsatokina do ianggo jolmaon. Unang marhaposan tunani rupa manang na didobo. Jala godang do jolman waengon mangalului parutungan sia dalan na sopatut. Alai laos porsea do jolmai itu sih. Porsea do jolma itu sih. Adong do hea binege cerita songonon. Adong ma dua halak kakak beradik maraha maranggi. Tadok ma kembar do halakon. Ale hubay ma guarna na kembaron sadan marguar ma si Ludwig. Sadanai marguar ma si Lukas. Jadi si kembaron mangarato manasida laho manurusun parsikoloan na tumibu. Alai ditonahon na tua-tua naoma asa denggan manasida sikola molong asaha to anaha tu inganan parsikolami denggan-denggan moho marsia jarate hinna olo bapa olo mak hinna posma rohani na tua-tua naon yala lau manasida. Singkat cerita disadatiki lau manasida tu pasar Cipete. Dia bunami pasar Cipete kan. Lau manasida tu si lau sepajupang manasida tu sahalak pangaruding. Ibu amu tahe pangaruding si jujurari peramal. Ayo kan? Pajupang manasida tu sahalak pangaruding si jujur ari alias peramal di jo masih Ludwig. Sojoho ina. Audo ina. Olo sojoho ina. Aina. Bereng jo tangamih ina. Ibereng ma tangan non, ibereng ma diraba-raba, terus diraba-raba. Songonom ma hudok tuho ina. Haduan gabe jolmane disegani doho ina. Menjadi orang yang sukses, menjadi orang yang terkenal ina. Sedia do dibotoho ina. Sian garis ni tangamon ngahu bereng be ina kan paido ati ina olo dungi di jo mamuse si Lukas somaho Lukas na dung jo si Lukas bereng jo tangami na ilema diraba-raba di bereng-bereng bah haduan posi doho bah ina marpugus doho ina. Kau tidak akan menjadi orang yang sukses ina. Kau menjadi orang yang terlantar ina ma marhiti na diberengi mana ma garis ni tangan naon hido ina hido. Singkat cerita mangina mulak manasida na dua si kembaron alana porsia si Ludwikon tu pangarudingi gabe malas-malasan maibana nasi kolai alana nunga porsia ibana di pangaruding nakin. Kau adalah orang yang sukses, ya kan? Kau adalah orang yang terkenal, kau akan mendapatkan semuanya. Dang diulah hobi bana be tona nina tua-tuanai. Dia malas-malasan belajar, dia malas-malasan pergi ke sekolah.
Alai molo si Lukaso berbeda do. Dia tidak percaya tu peramali pangaruh dingi. Hot do ibana mangulahon tona ni damang do dainang. Gabi di ujungna marbalik ma na diramal pangaruh dingon. Mamora ma iyang go si Lukas, iyang go si Ludwig daw. Ahamana didok di siya manginang godang do jol maon songoni. Lau mamangido hamora untuk pangaruding tu peramal. Dia coba baijo mamora au na. Hape pangarudingi dang marna mamora kan? Itu kan? Baik coba. Lejo hamora dia au na kan? Tai bereng ma ai salawarna pe hola nido terus, itu kan? Ai jabuna sok songoni do terus. Hape adong jolma mangido asa mamora. Alani ima di tonga-tonga ni parangulota di dokma marhaposan tu di debatama ho. Sadok alu-alu homma pangiduamu tu debata. Jangan kepada orang lain. Ora-ora mangaposi jolma. Karena manusia mempunyai keterbatasan. Tetapi kalau Allah tidak. Kasihnya holong ni rohana hoddo rodi saliling dililingna. Imana pa duahon napa tuluhon napar pudi di dokma di ayat 12 10 tului saguru di debatado hagogoon. Saguru di debatado hagogoon. Molo sian hadirion ni jolma murado lipe murado gotap pakirimo ni jolmai. Molo sian hadiru ni jolmai. Alai molo miad do holong ni rohani debata di tonga-tonga ni nguluta. Dang mubah holong ni rohani debata. Si bata jolmai do namar sigatung tu portibion. Dang pos rohana tu debata. Molo si Paulus madok di Rom 15 ayat 10 tolu. Adong do tolu parsaulian namian dihalak namar pakirimon. Napar jolo sukacita las ni roha, napa dua hon damai na sumurung, damai sejahtera. Yang ketiga adalah huaso, kuasa. Ido di Rom 15 ayat 10 tului. Tulu parsaulian dihalak namar pakirimon. Sukacita las ni roha, damai na sumurung, damai sejahtera, huaso, kuasa yang diberikan. Alani saguru di debatama nguluta tapangiduma tu debata asa debata mangaleho na rikot di tonga-tonga ni parangulota omma na di hati dakon si Daud na gabe putihan na arga di tonga-tonga ni parangulota. Amen martangyang maita. Moliate mali Tuhan dilehoko sada na arga di tonga-tonga ni parsoran nami di apalatikion. Marhiti-hiti topik minggu sadarion debatado haposata. Asai madalan nami maka nguluhon madalani ngulu nami. Asa unang ganggu roha ng pikiran nami. Asa pos roha nami tuho. Asa saguru di debatado ngulu nami. Asa marhiti-hiti haporsiaon nasitong dada pos rohanami tu jolma alai pos rohanami tu dibata nalehonom mudo hagogon hai pason asa buima hami mamuji pasangapon guarmu nabadiai di tonga-tonga ni parngulun nami atong paso-paso mo mahami ali Tuhan ramotamu mahami asa di bagasan las ni roha mahami mangulahon na hobar tulomo ni roham. Ali Tuhan debata amanami hutangnya ko kami dole Tuhan akar ruas ni huriam na marulang tahun. Pasat hami matutonga-tonga ni tangamu na badiay. Pasu-pasumu manasida, ramotamu manasida. Pargogamu manasida. Di umur na baru na pinasahamu. Di tonga-tonga ni ngulu na sida, doho rumah tangga na sida. Maduk moliate manisida li Tuhan diasi doho olong ni roham.
Ali Tuhan de bata amanami. Utangnya ko kami do ali Tuhan. Aka ruas ni huriam na marsahit. Na peak di rumah sakit nang rawat rumah pe. Upasat hami matu tangamu na badiai. Inanami inang Esti. Inanami inang Esther. Amanami amang situa paingan. Amanami amang Tambunan. Ho matoktong ali Tuhan nama masu nasida. Doon akar ruas ni hurem na subui ugori hami sada-sada. Toktong lehono muhagogoon. Toktong lehono muhahipason. Margugo maamanami do inanami di tonga-tonga ning uluna. Terlumubi mali Tuhan aka keluarga na madongani na mga rawat. Lehono mu pakirimon pos ni roha. Asa di bagasan pangaremoto mo manasida di tonga-tonga ning uluna sida. Atong sahat tuho madagin ato dinami. Pupuji hami mahawali Tuhan. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Si palua jala si hokop kami. Amen. Marede mahita sian buku Eden nomor 755 ayat sadado udutna laos tapapungu mapileta. Mahita salukna tay di homa ayat tulu. Irade mududa bena manoko nitogu hono awidalati marwas
pasahak mapiliata tu adu pani debata martangiang mahita. Ali debata amanami ne di Banau Gijang. Hodo harorwani saluhut si lehon-lehon adingkan do nasa ulibasa na maliutus. Upasat hami masian elohon mi tu hami pilihan nami tu ho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa ho parahasya kami pilihanon. Patibulhon haracomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni selehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami dari Banau Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya rumah harajomu, saya sauk malomoni roham di Banau Tongon Songona di Banau Gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songong panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bakasa dame jalo hamu ma pasu-pasu sia tuhata de bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasar homa damena tu todim. Selamat hari Minggu Madihita saluna Horas Madihita.